Balerina sedang panen semangka dari kebun buahnya, guys. Dia bingung. Bantu pilih yuk, guys. Enaknya semangkanya diapain, guys? Klik like jika kalian setuju dibuat semangka goreng, guys. Komen nama kamu jika setuju dibuat selai semangka, guys. Yuk bantu aku pilih buruan, guys. Klik subscribe. Jika kalian setuju, semangkanya aku potong-potong lalu aku blender jadi jus semangka, guys. Wow, mantap!